«Читіген» музыка-драма театры тоң хакас ойыннарына айланып, Герман Сарыжаковтың «Хыймыдаң татлығ хыничым» пьесазын турғысча. Совет ӱлгӱзі тузында ол сценаа удаа сығарылҷаң, паза авторның пу иң саблығ тоғызы саналча. Чазыт чоохтаң чоохтаза, Аршандағы полған киректер Герман Николаевич сығар салған. Мында Аршанда сыннаң чуртаан матырлары хоостал парған. Вот, но пу чыл Герман Николаевичха 85 час толарҷых. Аны таныхтап, паза пістің «Читіген» театрның актрисазы Клавдия Ивановна Топоева, аның юбилейі полча. Пу ойынны сценазар амды чиит артисттер сығарчалар, хайзылары алындағы чуртаста чардыхти хап халғаннар, алай пірдее таныбинчалар. Аннаңар 60-70 чыллардағы чуртасты хатабох кӧріп аларға кемге дее чапсых пілдірер. Чуртас алыс парғанда, спектакльні мюзикл оңдайла чарыт пирерге чаратханнар. Чааның ӧӧні алыспаан. Хыныс хайдағ даа туста хыныслығ полча. Теелбектернең хормачыланыстар ойын тооза ӱзӱлбинчелер. Минің кӧрізімнең, хайда чылығ чӱрексініс тӧрітче. Аннаң сағынчам, кӧп кӧрігҷілернің кӧңніне кірер, часхарар. Мында кӧп сарыннар, кӧглер, кӱлкістіг оңдайлар и сағысха тӱсчең оңдайлар пар. Герман Сарыжаковтың «Хыймыдаң татлығ хыничым» пьесазына музыканы «Айланыс» чайаачы ӧменің устағҷызы Олег Чебодаев пас салған. Анзы «Читігеннің» паза пір кибірі полча. Ойын тооза хакас кӧг тиріглерінің аптапчатхан кӧӧн истерге чарир полар. Мындағ оңдайнаң режиссёр Светлана Чаптыкова театрның телекей классиказына сабыл парған чозағын пос чолынзар айландырар кӱстеніс итче. Чиит артисттер аның сағызын хайди толдыр полчатханнарын кӧрігҷілер постары сынап поларлар.